A mera bo bahai khe kwmakha, saisung saisung, oke, kwbangma thaio thangwi amo hai khe kwmaikha, bo nogo kiphilwi phai manliya. Sadi, mera kwmakha. Mera kwmakha. Bahai khe kwmakha, saisung saisung. Bupha da twlangwi swkamai rwi, na malik da twlangwi swkamai rwi? Bo saisung no kwmakha. Phiyaba naituknai sabo? A mera malik. Hallelujah. Kwmanai sabo? Mera. Naituknai sabo? Malik. Bo a masa merano naitukna bagwi tam khlaikha? Bebak je tongmano yakarwi kabukha. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng nini nijini muchungma tongwi phano kwmai tongkhna. Nini nijini muchungma tongwi phano nwng kwmai tongkhna. Phiyaba nwng jephuru kwmai thango, aphuru simi Kaitor start khlaio, nono haino hai naitugwi naphina bagwi. Hallelujah. Nwng jephuru kwmaui tongwio, aphuruno, yes, yapri se saka yang malik, babu, chini Kaitor nono bahai khe kwbagwi naui manphino haino hai. Hallelujah. Tei kaisa swrwngjaknai point tam saida mano ro. Manma logi logi no khunju meria. Hai khe ba chemuk sanaui a merano swprakya, jala rw sukha nwng. Hor rogo ma naituk sukha. Chwra, chwra khe me, me, ama hai khe swprakya. Tam khlaikha, logi logi no bangrao bagwi na thani sao. Praise the Lord. Nwng jephuru hamyao kwlai tongwio, Kaitor jephuru nono naitugwi nao, aphuru tei nwng yapri sena nangya. Nini bodola Kaitor se yapri seo. Mera bo jaga ba? Mera bo jaga o? Himwi tongnai sabo? Mera da? Mera malik. Nwng jephuru kha kiphilwi phaio, Kaitor se nini wngwi himnai. Hallelujah. Nwng tei himna nangya, Kaitor se nini langmao samung khlainai. Tamole Kaitor aswk khe kaham. Hallelujah. Chwngno kwchamno muitu khlairwi dukhu rwya, kwtalno yapharwi se tongthokma rwo. Amen. Sadi, kwchamno rwui dukhu rwya. Kwchamno muitu khlai dukhu rwya. Kwchamno phunugwi swprakya. Kwtalno rwui se tongthokma rwo. Kwtalno rwui se alaida khe tono. Ani Kaitor bwswk se kaham. Abo hai khe chwng thaisingo nukha, skit hai de bana. Buphano phaitam san paikha bwsla kusu, rwsidi ani sompoti. Hai bini seba, bupha kele tangwi naragwi tona ba, nadi. Manmani yagulo tam khlaikha. Bini muchung twi tongkha. Same tini borok. Ani life, ani ichha hano. Ao, nini life no. Okay. Phiyaba Kaitor rwmani blabo. Jaga kwlaisa khe yaphar ya da, bupha bwsla kusuno. Yapharjak hwnkhe bo kaham khe naikolwi tondi ta. Tang hanang pinang khlaiba. Kaitor nono freedom rwkha uansuknani, thanani, phainani, hai hwnwi bo da nwng nini je muchungma jaga thangnai ba. Nini freedom no nwng misuse ta khlai di. Hallelujah. Nini bagwi no Kaitor nono freedom rwo. Hwnkhe nwng a freedom no misuse khlaiwi a kirima singsa aro nwng ta thang di. A bwsla kusu, ha, kwthang tongwi se nogo kiphilwi phaiman ble. A rang no, a sompoti no hanang pinang khlai tong phuru, aphuru thwi thang kang khe bo nogo kiphilwi phai de man khamu. Bo ani babuni nogo muni phano wngwi tongya hwnwi bo uansugwi de man khamu. Bo yapri sei phai de man khamu. Kwthangni bagwi se phai ble. Nwng obo hai khe jephuru sakni muchung twi kwbangma jaga kwlai tongwio, aphuru nwng thwi thang kha ta. Uansuknani suru nwng sep manliya. Tamo wngnai nini life? A mor keha hwnmani abono nini bontok wnglak diba? Kha kiphilwi phai se ble. Amang ta ler sidi. Wngkha jengmani kwcham, jengmani hamya nwng khlaikha, kha kiphilwi phai sidi. Kaitor tabuk no nono kwbagwi nana bagwi ready. Sadi, Kaitor tiya. Ano kwbagwi nana bagwi. Bono khibiya, bono yakarya. Hallelujah.